lombor or mazé Rosule formadde, honó uggwá manúic zodi Islam dormo kobul goijjé de óile, sára zibon kufuri goijjé, moutor age añí zodi la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, sára zibon kufuri gorónor baade moutor age zodi zuban kúli kolma foijjé de óile, Allar Rosule formadde, sáte sáte zibonor bóle kufuri guná maf gorí dibo. الهجرة ما كان تهدم ما كان قبلها. Endilla Allar nobi formadde, hijrot goijjé de manúic, hijrot bóle gorónor fúañti fúañti, hijrotor age zedin guná goijjé de asé, Allah bóle nizor wotonottún nelonor fúañti fúañti maf gorí dibo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ze hijrotor zoriya Allah Rabbul Alamine añárar somosto guná maf gorí diye, tóile hijrot yián añáralla laf óiye né náki guná óiye? Hoddúr zoriya laf óito, nizor gór félai ailam, bari félai ailam, nizor dec sári ailam, woton sári ailam. Aijja refugee camp or mazé zibon gorá foredde, honó kisimor cánti nái. Ó musolmanor jomaat ól, در فانی کس جا اوپر نہ جا، نیکیوں سے اپنا ازلی گھر سجا۔ Duniya yián óilde añárar asól bari no. Duniya yián óilde añárar asól gór no. Duniya yián de asé ekkán yai. Duniya yián ekkán de asé asól gór. Asól gór ziyán asé yián óilde ahérator gór. Bormat táile eddin no eddin duniyattú zagói foribó. Bangladecor mazé añí muhajir boni refugee zindigi goródde, eddin no eddin duniya sári zagói foribó. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, e hijrot yiánor zoriya añára zará hijrot gorí ai, ehón Bangladeci musolman ólor añzor mazé, uçánor mazé, zagar mazé gór bañdí táikki, tarálla yó hoctho óiye né náki no? Ítara goru sóol fali faittó, ehón no farer. Keti ola gorí farito, ehón gorí no farer. Ó Bangladecor nusrot goijjé de musolman báiyain ól, onorá somporke Allah formadde, والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Zará bóli iman ainné, Allah formadde iman aní baade hijrot goijjé de óile, hijrot gorónor baade Allar ducmon loi jihad goijjé de óile, والذين آووا ونصروا. Allah Rabbul Alamin formadde, ze musolman ól hijrot gorí aiccé, hijrot gorí aiccé de ónore ar musolmane zodi zaga di, gór di, biça di, mosóit di, Iskul di rasta di zodi nosirot goijjé de óile, Allah formadde, أولئك هم المؤمنون حقا. Uún óilde bóle háñti mumin, subhanallah. Zará hijrot gorí aiccé, hijrot gorí aiccé de únore zuhune hoctó óileyo zaga di, nizolla tong óileyo gór di, zuhune zaga di, gór di, uçán di, mosjid di, madrasa di, iskul di, zuhune bóle nosirot goríbo. Allah formadde, nosirot goijjé de manúic, أولئك هم المؤمنون حقا. Allah formadde, uún óilde háñti mumin. Huzur, cúde mumin boniyón de náki? Allah formadde, nosirot goijjé de manúic, zuhune goru fali no farer, eilla keti hora gorí no farer, muhajir ólore zaga diyé de tállai, Allah formadde goru fala foribó, keti hora gora no foribó. أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. Allah Rabbul Alamine diyan kúcxobori der. Ek nombor mazé formadde, nosirot gorí, zaga di, mosjid di, gór di, ze musolmane musolman ólore nosirot goríla, Allah formadde ek nombor mazé, añí Rabbul Alamin tuáñrar zibonor guná maf gorí dilam, subhanallah. Hijrot goróyaré nosirot goijjé de tállai, Allah bóle, zuhune nosirot goijjé, ítarare Rabbul Alamin tarár zibonor guná maf gorí diyé. Allah cúde maf gorí diyé de no. Ó nosirot gorí, goru fali no faredde, keti hora gorí no faredde, aziya de asé tong gorí añárar dóilla, tuáñrattún táa foredde tálla. Allah formadde, nosirot goijjé de manúic, añí Rabbul Alamin tuáñrar zibonor guná maf gorí donor fúañti fúañti, لهم مغفرة ورزق كريم. Allah formadde, cúde guná maf gorí don de no. Allah formadde, añí tuáñrare, tuáñrattu guman nái de, tuáñrattu guman sára añí rizikor faragot gorí diyum, subhanallah. Karim mani izzotor sáte Allah sommani rizik añí tuáñrare bebosta gorí diyum, subhanallah. Allah yá diyé né no diyé? Cúde duniyair mazé diyé de no. Allah Rabbul Alamin Ansari ólor fúañti jonnotor mazé Allah bóle zaga dan goríbo, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aziya hijrot gora yián dhoóñr ham né cóñr ham? Tóile Allar Rosulor dhoilla zat, zibáre no banaitó Allar, Allaye zahér no goittó, ze nobire Allah Rabbul Alamin duniyai banaibar age banaiye, eilla nobire Allah Rabbul Alamin hijrot gora sára, ducmonor loi zuddó gora sára Mokka Corif azad gorí di faittó né no faittó? Faittó né no faittó ze? Allah diyé né no de? Allah Rabbul Alamin, Allar dhoilla, Allar eto boro nobire 40 bosór nobuwot dan gorí, 13 bosór foijjonto Mokkar zominor mazé kafer ólor fiça hábai hábai, kafer ólor ottacár sói sói, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore 9 bosór, 53 bosóror mazé modir nobire, dó nobi, tuñí Mokkat aiyó din fulai no faribá. Tuáñttu Mokka sári Modina hijrot gorí za foribo, za foribo. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor wátor hoóde yián beci dhor, beci dhor. Allar nobi bóle zaibo cé hañdi hañdi zadde, nobi, one ocanti no óiyo, ocanti no óiyo. Añí onor abbar hamam Mokkar zominot anim, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Rohingya musolman ól, onora e himmot no haraiyó, nammu kandan no goijjó, ocanti no óiyo. Hotodin foijjonto Bangladecor rifuji boni zindigi gora foribo? Añárattu bol nai, cokti nai, añárare hono decitta modot no gorir. Keén hoóde? Hono dece modot no gorir. Añárattu boro boro ostro nai. Añárattu asé jet plane nai. Añárattu asé illa powerful ostro nai. Añára keéngorí Arkanot zai nizor bosobas gorí? Allah fare ne no fare ze? Keén hoóde? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah honnúa hoi faro né? Baitul Mukaddas hon ziyánore Falastinor mazé Israil ókkole ziyánore honda asé weiran gorí félaiye, yián arek somor mazé Bukto Nosor hoiyóre uggwá zalem accíl duniyar mazé. Ki nam ze? Duniyar mazé Allah Rabbul Alamin sairgwá maincóre Allah Rabbul Alamin duniyar hókumot átot dil. Duwá musolman, duwá kafer. Ere bútore uggwár nam Bukto Nosor. Uggwár nam óilde ki nam? Bukto Nosor. Ar uggwá óilde, honnúa ze? Namrud. Buijjó né ze? Baitul Mukaddas ziyán asé yíanore, yá zilla niki Israilore weiran gorí félaiye, illa nicana buzai félaiye, illa Baitul Mukaddas ziyán asé yíanore yó Bukto Nosor hoóde báiye mefottún dózai félaila. Hozorot Uzair alaihis salatu wassalam uggwá poigambor. Íba zaga yián bái aiyér dé re. Baitul Mukaddasor mazé gór nai, abadiyo nai, manúic nai. Khawiyatun ala urushiha. Uldai félaiye dé kúmotot. Añárar ere boltuzar loi zeén gorí nibai félaiye, azai félaiye mep. Illa bóle Baitul Mukaddas ziyán accíl yíanore yó Bukto Nosor de báiye khawiyatun ala urushiha. Illa gorí kúmotor nicán foijjonto azai félaiye, uldai félaiye. Uzair alaihis salatu wassalam mone mone sinta gorér de, Allah, zaga yíanore engorí mefottún azai félaiye, yíanore uldai félaiye, nicán buzai félaiye. Ó Rabbul Alamin, one abbar keéngorí zaga yíanor mazé manúic ól bosobas gorí fare fán gorí dibi. Allah, ere to manúic ar zibon gorí no faribó. Eilla gorí félaiye, uldai félaiye, mone mone hoódde, monor hotá fúne diba hon. Allah. Innallaha alimun bizatis sudur. Monor hotá fúne diba hon na ze? Allah. Hozorot Musa alaihis salatu wassalam nizor decóttu hijrot gorí Modoyun cóorot giyói. Modoyun cóorot zaiyóre Cuaib alaihissalamor maiyare biya goijjé. Biya goríyore nizor wotonor mazé aiyér de somot bibire loi fuañti, sóol asé fuañti. Aite, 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 hoddúr aiccé. Nizor bóle bibittún bacca óibolla, delivari óibolla, hoóri dóijje. Maiyafuaindóttun hoóri dóille ki lage? Hoóir lage. Hozorot Cuaib alaihissalamor zamai Musa Kalimullah, bibir obosta zettót mazé hóraf, ar honó maiyafua dóronor nái. Musa alaihissalam bóle beci gairot ola accíl. Dinor mazé fúañti manúic ólor fúañti solafira goittó, rati óile ítarattú alok ói zaito, kiyá fúañti ki asé de, bibi asé de etolla. Cétti no táibo de. Añára gairot yían asé félaiyi. Mor muhtaram buzurg dustó, e torar mazé bóle ekkán uin dahá zar. Musa alaihissalam hoó de, bibi, one yíanottún tío, samne uin dahá zar, añí onolla uin aní goi. Bibire yían mazé tíya gorai rakí. Musa alaihissalam uinolla zar. Zeto bóle za, uin yían muúmikká zagói. Zaite zaite zettót mazé Kuhe Turor hañsat giyé. Ettót mazé Robbul Alamin dhak der de, "Ó Musa, ziyánor uin thári muúmikká yar yían uin no. Ailám de tuáñra, فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى." Tui aiccó de yían beci fobitro zaga. Yíanor mazé zuta loi ai no fare. فاخلع نعليك. Tuáñr théngor zuta kúli félo. Mosóidot zuta loi góli fare né? Musa hoó de, Kalimullah, fobitro zagar mazé zuta loi dhúki no fare. Tuáñr théngor mazé asé de zuta kúli bair gorí félo. Musa alaihissalame zuta kúli félaiye. Zuta kúli baade hoó de, Musa, añí tuáñr mar loi wada goijjílam, tuáñr dase ene no fathaiyum mar hañsé, tuáñr dase nobuwot loi fathaiyum buli wada goijjílam. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. Ó Musa, añí hoddin diyan lagai, hán lagai fúni lo. إني أنا ربك فاخلع نعليك. Añí tuáñr Rob, إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. Ó Musa, añí óilam de tuáñr Rob, tui ekmatro tui ekmatro ebadot goriba de ek Allar. لا إله إلا الله موسى كليم الله. Allah Rabbul Alamin hoó de, Musa, tuáñttú ehón ham ki ói fare né? اذهب إلى فرعون. Ferunor hañsé zo. Ferune tuáñr koumoré beci zulum goijjé. Ferune tuáñlla buli, tuáñr dase koumor házar házar morotfuaindóre kotol gorí félaiye. Házar házar maiyafuaindóre rep goijjé. Ó Musa, tuáñttú dase inor foticód lowa foribó, tuáñttú inor bodola lowa foribó. اذهب إلى فرعون. Suza hoikká zo, Ferunor ikká zo. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Ferune zettór mazé Ferunor ikká zaite hoiyé, zaite hoór diba hon? Allah. Rastar mazé, fotor mazé, murar hañsat haré félai aicce. Musa alaihissalam mazé mone mone bábe de, "Ó Allah, zere dase honó uggwá sáti nai, fuañijja nai, ekela zagar mazé bibi uggwáre búa gorai aiccí. Ó Allah, tui hoó de Ferunor ikká zaitam, añár bibir obosta keén óibo?" Subhanallah. Muúmikká bóle haiyó marer ekka ekka. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, ontoror báca buzí diba hon hoilam? Allah bóle, "Ó Kalimullah, muúmikká ek haiyó dó no maris, átor mazé laçi asé de, laçi ibá fattorot bari mar." Uár dilor mazé sonde óiye. Fattór mazé ki mar? Musa aláihissalame fattór bari maijjé, saádde ar uggwá fattór íbar bútore. Allah hoódde íbattú mar, íbattú uggwá maijjé fattór, íbar bútore uggwá fattór. Yar baade hoódde íbattú uggwá mar, íbar bútore maronor sáte sáte lok uggwá bóle tin fattór bútore fata uggwá galot loi saba, subhanallah. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Etor mazé Musa buzí félaiye, ó Rabbul Alamin, ze Allaye tin fattór bútore e moulukore hána laibar de zat, añí buzí félai, niccoi añár bibire hefazot gorí faribí. Mor muhtaram buzurg dustó, Musa aláihissalam hijrot gorí zai Modiyon cóoror mazé boi táikke né, náki foticód loiye? Ke asé? Bodola loiye né, náki job gorí gorí? Ó juwan ól, maiyafua uggwá fude fude gurai gurai, añí edde onor dhoilla kemor mazé sóori gorí boi táikke né, náki Allar foigambor Musare hoódde, اذهب إلى فرعون, bodola loi goi, tuáñlla bóli házar házar morotfuain kotol gorí félaiye, tuáñlla bóli házar házar maiyafuaindóre Ferune rep goijjé, اذهب إلى فرعون. Ó musolmanor juwan ól, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سے زندگی جینے سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Musa aláihissalam giyé direct suza. Zai baade hoódde, Musa yar age kintu neeli gil goi de, Musar bodyguard uggwáre mari neeli gil goi de, ene no loile bodola loiye, loite loiye. Mor muhtaram buzurg dustó, zai mottor sira siri, Musattú ostro nai, Musattú sáti nai, single eka. Musa aláihissalam zai hoódde, ó Ferun, añí honnúa hoi faron né? Hoódde honnúa, zibá tor góror mazé háilam, zibá tor góror mazé dhoóñr ói, kulor loi mottor dhas gorí mari, tor hanna fán gorí dilam de añí Musa Kalimullah. Añí Musa ibá, hoi faron né, sinon né? Toi thík asé, keén hoódde, keén hoódde no, tottú fora foribó, لا إله إلا الله موسى كليم الله. Tottú montor ibá fora foribó. Etor mazé Ferune bóle hoódde ki hoós, أنا ربكم الأعلى. Nauzubillah, añí Húda, tui abbar añáre hon Húdar kolima foittá hoór? Musa hoódde, ó Ferun, ín no solibo ar, añí ene no, hon Húda no, hon Húdar kolima foittá hoódde hoi faron né, zibá tor Húdaya, zibá tor soddó guctír Húda, zibá tor bafdadar Húda, مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Ó Ferun, añí hon Húdar hotá hoódde hoi faron né, مالك الملك, zibá fura duniyar malik, duniyar mazé zedún super power asé, tor hoite loi, un beggúnor super power, subhanallah. Ibár kolma for. Etor mazé bóle Ferunottu ekka ekka dhor golér. Ferune hoódde, thík asé, buzílam, tui nobi de yíanor tottú honó document, mujaza asé né? Tottú mujaza asé né? Nobi de yían añí buzí loiyum. Tui nobi ene hoilé no mainnum. Nobi de yíanor honó proman asé né? Hoódde keén asé né? Hoódde laçí ibá ya, honnúa? Laçí ibá, laçí ibá loi bout ham goré. Imam Gazali rahmatullah alaihi uggwá boro imam accíl, añárar nobir ummot. Hádis uggwát asé de, علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. Ahéri zomanar bóle alem ól agor agor nobi ólor borabor, subhanallah. Musa hoódde ibá beci doronto. Añárar nobire bóle alem ólor mazé dóri félaiye, "E Muhammad, ín ki hoiyós de? Hoçé tuáñr moloi, hoçé añárar nobi? Enka hoiyós?" Allar nobi hoódde, "Ó Kalimullah, Iín añí kiyólla hoói de, añí zubane no hoiyum. Añí ze mouloire tuáñrar borabor banaiyí, eilla mouloiye dibo, subhanallah. E mouloiye dibo de zon. Hotá hoilé ki? Imam Gozalire dhaikké bóle. Imam Gozali ke? Imam Gozalire muúntu buwá goráiye, alom aráta. Musa ye uzalla do futu, tor nam ki nam? Ana uzalla de. Musa ye uzalla de Imam Gozali hoódde añárar nobir ummotori, e zomanar mouloire. Tor bade Imam Gozali hoódde, añár nam Gozali, añár bafor nam e nam, dadar nam e nam, bordadar nam e nam, tordadar nam e nam, yar bade e nam, e nam, e nam, e nam, Adom foijjonto foóñsai diye, subhanallah. Ki foijjonto foóñsai diye de? Yar ar dada fusár loile to hoi fari. Añár bar nam ki nam? Hoódde Abdul Aziz. Baba Abdul Aziz bar nam ki nam? Sikandar. Sikandar bar nam ki nam? Hoódde no zani. Ke hoódde? Imam Gozali hoódde sadaron no. Nizor baf bade bazai dite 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 añára bekkúnor baf Adom foijjonto nosolore foóñsai diye, subhanallah. Musa aláihissalam guccá ói giyé. E fua, bari kol de. Torá ede hoité hoiyé de, tor nam ana hoité hoiyé de. Etor bade hoódde Kalimullah, yián añí ene hoiyí de no, tuáñttú cíkki de. Hattú cíkki de bóle? Hoódde añí Musa tuáñttú cíkki de. Keén hattú cíkki de? Hoódde añí tuáñttú cíkki de. Keén hattú cíkki de? Ó Musa, zubanore gorom no goijjó, thánda goró. Allaye fusár loiyé de, يا موسى وما تلك بيمينك يا موسى. Ó Musa, tuáñr den átot asé de íba ki? Allah fusár loiyé de. Allah Musattú fusár loiyé de, ó Musa, tuáñr den átot asé de íba ki? Musa hoódde, قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Allah fusár loiyé de, átot asé de íba ki? Musaye cúde laçí hoiyé de no. Musaye hoódde, ó Rabbul Alamin, átot asé de íba laçí, íba loi bot di, íba loi fata fari, íba loi sóol sorai, íba loi ducmon mari, íba loi dase bout ham gorí. Ó Musa, Allah fusár loiyé de ki, one cúde laçí no hoi, lamba gorí kiyólla hoiyó sai? Sual hora óiye né norom óiye? Etor bade Musa hoódde, Gozali, acek ódde macuk zodi dol ódde óile, premik ódde premika dol óile, zeto hotá lamba goré toto gom la. Allah ódde íba acek, añí Allar macuk, añí Allar acek, Allar macuk, Allare lot fai de thaimot hotá zeto lamba gorí, toto gom la de, etolla laçí no hoi lamba goijjí de. En hoiyóre Gozali hoódde, ó Kalimullah, añí uggúa sadaron manúic, onor dhoilla uggúa Kalimullah, zibá dhairek Allah loi hotá hoilde nobi, eto boro nobi fai de óile Musa óile onor loi zibonot hotá no hoiba, etolla one ze lamba gorí monore cánti diyo, ya, onor loi lamba goríyore, onor didar beci hásil goijjí de, subhanallah. Ar muhtaram buzurg dustó, etor bade Musa hoódde, Muhammad, buzí félai, buzí félai, علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. Tuáñr moulovi ólore añárar nobir borabor kiyólla hoiyé de yián buzí félai. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e laçí íba Musattú fusár loiyé de, Musa, Ferune, tuáñttú mujeza ki asé? Musaye hoódde, Ferun, añáttu laçí asé, mujeza. Ki asé bóle? Ferune hoódde, eilla laçí, tor gáttu betor laçí, añáttu cúnar laçí házar házar asé. Musaye hoódde, Ferun, galbazi no goris, hoçé tor laçí, hoçé añár laçí, íba sadaron laçí no. Etor bade hoódde, Musa, tor laçí keén de? Musa alaihissalamore Allah bóle de, Musa, tor laçí fela, laçí felanor fúañti fúañti Allah bóle eto boro uggúa sáp banai diye, subhanallah. Ferune hoódde, tui to boro jadugor. Ei hísabe añí tolloi ham no goijjúm né, añáttu illa zadugor añí hábai hábai, dóuror kiyangor kutta faleban falidde, házar házar añáttu zadugor ól asé, ítara loi aiyídde ailla tui loi ki kéla óibo? Laçí kéla óibo, ki kéla óibo? Laçí kéla óibo, mor muhtaram buzurg dustó, Musa hoddé óiye, mouka faiyé. E thaimot ói, macállah, hoi Musa bóle toiyar óiye. Musa alaihissalam toiyar ói, player óle zen dress sila, éilla bóle zadugor ólor uggúa dress asé. Musa alaihissalamore hoódde, Musa, tuáñttú ibá fina foribo. Dress ibá. Musa hoódde, Ferun, añí de asé zadugoror fucák no findi, ولباس التقوى, añí de asé tokuwar fucák findi de. Keén asé? Fucákor mazé ekkán asór asé. Añárar decór mazé Mogor de bicí sáista bóddo Mogor de añí tiyar mazé fecák goijjé de no dekí. Deikkó no ze onora? No dekí. Mogor eçé ká? Esraf hánar mazé leká asé, daçaraiya fecák kora zabe na, ite tiyar dite de arai. Eçé fecák kora lekí diye de, daçaraiya fecák kora zabe na, eçé lekí diye de. Fecák hánar tiyar mazé fecák no goittó lekí, ite ódode marar de tiyar. Házar házar musolmanor fuain, jin pent finde, ite boile pent siri zargói, te ite tiyar no muti ki gori mutibo? Fucákor ekkán asór asé, mar muhtaram buzurg dustó. Aijja añárar maa boin ól éilla beporda ói zargói, kiyá fucákor asór foredde etolla. Etolla sunnoti lebas ibáre dóri dóriba, dóri rakíba. Musare findai faijjé né? Musa alaihissalam hoódde añí no findi. Toi ar uggúa tuáñrattú fina foribo de. En hoi Musa alaihissalamore zadugoror fucák bóle findai no fare. Musa alaihissalame gat diye de jubba, matát diye de fori, zadugor bekkúnottún bóle jubba de fori matát diya foijjé, subhanallah. Lebas zettór mazé aigiyói, mor muhtaram buzurg dustó, hotá buzó né ze? Ar kúle zodi ei panjabi gan no di, tai findi, fen uggúa findi, et uggúa matát dile, gom gairot ola maincé salam dibo né? Haram no dibo. Yaka panjabi uggúa di, matát tufi diya dile salam 1000 ain no uggúa matát zai de. Keén asé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, lebas mazé ekkán asór asé. Musa alaihissalamor fucák zettór mazé ítara jubba fori matát di félaiye, ettór mazé Robbul Alamin hedayotor nur dhali diye, subhanallah. Ítara zettór mazé fucák ibá gat diye, ítarattún bóle adab aigiyé goi. Musare fusár de, Musa, laçí kéla one age dahaiba né, náki añára dahaiyum? Fusár de izzot gorá cúru óiye de. Musa hoódde añí dahái age. En hoi bóle Musa alaihissalamor laçí felanor fúañti fúañti ítarar zedún asé bekkún ek gora zot fai félai, Ferunor bildingor dóri, Ferunor singel diye. Ettór mazé ítara deri no goré, لا إله إلا الله موسى كليم الله. Ferune hoódde, ainní de añí tuáñrare, tuáñra manódde Musar hotá, tuáñrare céc, tuáñra bekkúnore kotol gorí felaiyum. Ferune bóle zadugor 70,000, bekkúnore kotol gorí felaibálla faisala diye. Ítara hoódde, Ferun, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آس نہیں مٹانا، نام نشاں ہمارا۔ Ó Ferun, foran di félai faiyum, mogor foijjé de kalma لا إله إلا الله موسى رسول الله. Zibon di faijjum, kalma firai no diyum, firai no diyum. Yá mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat, aijja de asé foran basaibálla Arkanottu aiccí de, aijja eçé Yurupot zairgói de, aijja de asé mangsi maridde, aijja de asé kalma besibálla, aijja Kiristanor dalal boni, Kiristan boni zairgói de. Ó musolmanor jamaat, Amerika no táibo, dalal no táibo, Allah Rabbul Alamin Eddin, eddin duniya yián hótom gorí félaibo. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Bangladecor zominot tái imanore sibi dóri háito no faileyó, moótor ottór mazé kolma wali zodi hoborot giyé de óile, Allah bole jonnotor girós banaibo. Mor muhtaram buzurg dustó, iman aní félaiye de honnún? Zadugor ól. Allah di feçáiye de hár hañsé? Ferunor hañsé iman dawot diyólla di feçáiye de háre? اذهب إلى فرعون hoiyé de no na? اذهب إلى zadugor hoiyé de no? No hoó, keén hoiyé de? اذهب إلى فرعون. Ferunor eçe za hoiyé de, yá iman aní félaiye de honnún? Musa to no mati tái no fare de íba no, íba mata fore de íba. Honnún asé? Musa asé, Allah, Allah telifon gorer, او رب العالمین، قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را باجا کنی. Ó Rabbul Alamin, mamala uldha de giyói, Allah di feçáiye de Ferunor hañsé, mogor Rabbul Alamin, iman ainné de zadugore ki buzi no faillam. Allah bole de, Musa, ettór mazé kélar moidan laimmos, añí Rabbul Alamin, arocottú sai de, tor gaar mazé asé de fucak, zadugoror ma gaar mazé zettór mazé dekí, añí Allattú corom ai giyói, ar hedayot no di tái no fari, hedayot di félaiyi, subhanallah. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، حکومت تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin Musa alaihissalamore di feçáiye de direct Ferunor hañsé. Ferune, Allah Rabbul Alamin ekku motto Ferunore dufai mari deháiye né no deháiye? Ferunottú pawar accíl né no accíl? Ferunottú sáñti accíl né no accíl? Accíl. Musattú ostro yó nai, fáñti yó nai, illa kissú nai, kissú nai. Mogor accíl ki? Iman. Ki accíl? Iman. Yá Rabbul Alamin formadde, ó Arkanottú ai, eçe de asé bosobas goródde manúic ól, eçe táibolla aiccé de no. Allah formadde, والذين آمنوا وجاهدوا في سبيل الله. Arkanottú aiyóre, eçe zodi duan gorí gorí tiyar bunda hamot dile, e tiya loi cúk gorí no fariba, e tiya loi ekkán gór gorí no fariba, uggwá fuare digiri hásil gorí no fariba, boron fariba, imanor gán ara fariba. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, ولا تهنوا ولا تحزنوا. Mor muhtaram buzurg dustó, huzur, tóile thík asé, buzilam, Musattú kissú no accíl, Allah accíl, añárattú kissú nai, Mog bagittú pawar buli giyé tará, itarare Cinaye bol der, Hindustane bol der, Bharote bol der, Nepale bol der, añárare Bangladece bol no der, Hindustane bol no der, añárare honikka bol no der, añára nizor hók keéngorí loiyum? Allah Rabbul Alamin formadde, ولا تهنوا, ó musolmanor jamaat ól, tuáñra himmot no háraiba, ولا تحزنوا, tuáñra perecan no óiba, وأنتم الأعلون, hámaha, hámaha, incállah tuáñra zitiba, إن كنتم مؤمنين. Córto óilde, ostro no laibo, hátiyar no laibo, manúic beci no laibo, háti ekkán imanor dorhar, iman no laibo. Háti imanor dorhar de, kiyór dorhar de? Musattún iman accíl de né ostro accíl de? Musattú fáñti accíl de né iman accíl de? Añárar nobittú fáñti accíl de né iman accíl de? Etolla Allah formadde, ولا تهنوا, tuáñra himmot no háraiba, ولا تحزنوا, tuáñra perecan no óiba, وأنتم الأعلون, tuáñra hámaha zitiba, إن كنتم مؤمنين, tuáñra zodi háti mumin ó de óile, háti mumin óile zitiba de, tuáñra zodi háti mumin no ói, tuáñra zodi zuddó goró de óile, honodin no zitiba. Tóile añárattú zitibálla age ki ówa foribó? Ki ówa foribó ze? Mumin hare hoó? Cék Foriduddin Attar rahmatullahi alaihi háti muminor forisoy dedde. Honó uggwá maincóttu zodi háñti mumen boinno mone hoó, sairgán bole jinisore sairgánottún fak gora foribo. Hoónore? Sairgán cizore, sairgán jinisottún fak goijjé de óile, manúic ibá háñti mumen, ibáttu ostoro no táiliyo, ibáttu bawar no táiliyo, ibáre modot goríya no táiliyo, Robbul Alamin modot goríbo, subhanallah. Hodin ki ki? Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi formadde, هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد شهر و چیز، شهر و چیز. Ó mumen boitto zadde manúic ól, cúdu nomaz foille mumen hoó no za, tupi matát dile mumen hoó no za, mumen bonibálla hokkán quality laibo. Number 1 ot mazé formadde, از هر زاد اول تو دل را پاک دار، هیچ تن را بعد از این مومن شمار. Ó musolmanor jomaat ól, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Arob ók, Ajom ók, Bangali ók, refuji ók, Estani ók, Pakistanor ók, Hindustanor ók, Afrikar ók, Amerikar ók, zedún bole kalma foijjé de asé, Allah formadde, إنما المؤمنون إخوة. Mumen hodún bekkún bái bái, mumen hodún bekkún bái bái, etolla báiye báiye mili táa foribó. Ek báiye zodi ar báiyolla, از هر زاد اول تو دل را پاک دار، هیچ تن را بعد از این مومن شمار. Kalma foijjé de musolman, ek bái ar báiyolla zodi hásot gorí de óile, añí edde honodin no zitiyum, honodin nizor hók no faiyum. Etolla Rosule formadde, ek báiyottú ar báiyolla dilor mazé hásot no raká foribó. Ki no raká foribó ze? Hásot no raká foribó. Hásot rakíle keénde hoói faronne? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ó ekzon olla ekzone hásot goródde manúic, mor muhtaram buzurg dustó, hásotor zoriya sairgán hóti, dhoóñr dhoóñr hóti, hoón. Ek nombor mazé Rosule formadde, دب إليكم داء الأمم. Ó iman ainné de manúic ól, kalma foille cúdu mumen óde no. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar bútore agor agor nobi ólor ummot ólor bútore accíl de ekkán kensar biyaram, eilla ekkán biyaram tuáñrar bútore goler gái, yián óilde ki hoói faronne? الحسد والبغضاء, yián óilde hásot edde bugzo. Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, agor agor nobi ólor bútore accíl de hodin biyaram, eilla ekkán biyaram tuáñrar bútore goler gái, yián óilde الحسد والبغضاء, hásot edde bugzo. Ó musolmanor jomaat, añí zodi ar báiyolla hásot gorí de óile, ibar hóti óibo de no, añár hóti óibo de, ibar gunári óibo de no, añár gunári óibo de. Etolla formadde, ها هي الهالكة, hásot bole erai fele. Allar Rosule formadde, لا أقول تحلق الشعر. Ó musolmanor jomaat ól, hásot goille erai felaibo mani, tuáñrar matár sul eraibo de no, ولكن تحلق الدين. Ek báiye zodi ar báiyolla, ek musolman arek musolmanolla, uggwá kalma foijjá musolman arek kalma foijjá musolmanolla zodi dilor mazé hásot rakó de óile, Allar nobi formadde, تحلق الدين. Hásotor zoriya ek nombor mazé tuáñrar bútore ze iman basaibálla buli hoiccó, ze Islam dormo kobul goijjó, dilottún bole iman yián, dilottún bole din yián bair ói zaiboi. Ek nombor mazé din borbad di felaibo, subhanallah. Hásot ek nombor ki borbad di fele? Ki borbad di fele? Hásotor biyaram asé né nai? Hode huzur, hásot haró, hásot hoóde uggwá maincóre ezzone izzot gorér, añáttu gom no lagon, ezzone cúndor gorí soli farer, añáttu gom no lagon, ezzon de asé giya ór, ítare gom no lagon, ezzone golló idiyanor bái felon, yián óilde hásot. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ek nombor mazé hásotor zoriya tuáñrar din borbad zaiboi, subhanallah. Ki borbad zaiboi ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wallazi nafsi biyadihi," Allar kosóm de, ze zator kobzai kudurotor maze añí nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor jan asé, Allar nobi formadde, "La tadkhulul jannata." Ó musolmanor jomaat ól, tuáñra etón foijjonto jonnotot no zaiba, zetón foijjonto tuáñra háñti mumin no bono. Rosule formadde, "Wala tu'minu," etón foijjonto mumin no óiba, zetón foijjonto ek musolmane arek musolmanore hatta tahabbu, ekzon arekzonore muhabbot no goró, etón foijjonto tuáñra honodin mumin no óiba, mumin no óile honodin jonnotot no zaiba. Etolla hásotor zoriya ek nombor maze mor muhtaram buzurg dustó, añárar din borbad zagói. Dui nombor maze ruzar maze, ó musolmanor jomaat ól, iyyakumul hasada, hásodottún baso, tuáñra hásodottún dure táko, hásodottún baso. Fa innal hasada yakulul hasanat. Tuáñra zodi ek dháke arek dhákolla, ek fatiye arek fatilla, ek musolmane arek musolmanolla, tuáñra zodi dilor maze hásod rakó de óile, tuáñra zodi hásod goró de óile, fa innal hasada yakulul hasanat. Zedin nek amol goró de asé, zedin duniyar maze bála amol goró de asé, Allah nobi formadde beggúnore borbad di félaibo. Rosule uggwá mesal diye, zendilla niki, kama takulun narul hatab. Ó musolmanor jomaat ól, zendilla oin dóra dile dargúare furiyóre sái gorí féle, ó musolmanor jomaat, nomaz foredde nomazor suwabore, illa bála amol goredde bála amolor suwabore, zodi ekzone arekzonolla hásod goredde óile, ek dháke arek dhákolla hásod goredde óile, ek kalma foijja musolmane arek kalma foijja musolmanolla hásod goredde óile, hingsa goredde óile, illa tuáñra zedin nek amol goróra, inore Rosule formadde, oine zendilla dargúare borbad di féle, illa tuáñrar nek amolore borbad di félaibo. Ya, óna ye hoti diyan, ya hásodor biyaram asé né nai? Mor muhtaram buzurg dustó, tin nombor maze formadde, ó musolmanor jomaat, la yajtami'ani fi qalbi abdin al hasadu wal iman. Ó musolmanor jomaat ól, ek musolmane arek musolmanolla hásod goredde óile, Allar nobi formadde, ekkán kolbor maze hásod edde bóle iman joma no óibo honodin. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, ekzone arekzonolla hásod goredde óile, ek fatiye arek fatilla hásod goredde óile, ek musolman arek musolmanore dóri mok bagire lagai dedde óile, Allar kosom formadde, la yajtami'ani, Rosule formadde, tuáñrar kolbot honodin iman no táibo, hásod tákte óile. Hásod zodi tákte óile iman no táibo, iman tákte óile honodin hásod gorí no faribá. Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, aijja mok bagire ziba lagai dili, iba dóilla kalma foijje, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Iba kalma foijje musolman no né, iba dóilla onor dóilla sadaron manúc no. Ziba de asé maa boinor bodola loibolla, ziba de asé Islam dormo Arkanor maze basai rakíbolla, ziba nizor janore kurbani dibolla giyé de musolman. Aijja tuáñra Mogor dalali gorí, aijja Mog loi gom gualaibolla, aijja eilla uggwá musolmanore keéngorí Arkanor zalemor átot tuli dila zai. Ó Arkanor, Arkanot asó de musolman ól, tuáñra zune Mogore dóri dili, Allar kosom gorí de, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot tuáñrare honodin maf gorí no dibo. Allah honodin ki gorí no dibo ze? Iba musolman no né? Innamal mu'minuna ikhwa. Mumin hoó de iba bekkún bái bái. Honodin beiman bái ói no fare. Beiman hoó de iba bái ói fare né? En hoó ze, aijja Arkanor maze mor muhtaram buzurg dustó, añára bout zon Mogor loi gom accílam, ítara edin plan goredde, añáre honodin information dile hoó sai, tuáñrare mariyum, en hoi, añár górot táki, añár górot maze hái, añáre hóbor hoilde hoó na hoó sai, e hoó ze, aijja mor muhtaram buzurg dustó, onoráttu monot asé né no? Garati bilor maze Ukiya Mogor duwa manúc mari félaille monot asé né? Murume mari félaille monot asé né? Añí Amudiya madrasat, Hefzohán madrasat zaidde. Gari tibilor u foirar yóntun, Gungattala, Murung hodún dóriyore, baijja baijja de. Baijjar, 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 hone maijje doho. Ami hoibo, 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 hoiyum, hoiyum engori. Sarikel uottú sesar de, zettót made mara bon goijje diya hoó sai. Hoó de ami ki zani? Ami ki zani? Ó musolmanor jamaat ol, aziya hodún muru, zune dormo yó no sine, hormo yó no sine, saisto giyó no sine, mogor dasi tara inle estekamot accíl de, añí ekzon zodi lagai didde óile, añárar fura koum cánti no faiyum, etolla añí mori zali zaiyum de, hono tar koumolla lagai no diyum. Ó musolmanor jamaat, Allah formadde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Tuáñra bekkún Allar rosire mozbut gorí dóro, ekzon ekzone lagai no do, ekzon ekzon ducmoni no goijjó. Iba yó tuáñr bái, iba yó añár bái. Añí zodi ibare lagai didde óile añár ekkán dua zaibo de, añí zodi ibare mogore gosai didde óile añár pawar zaibo de. Etolla formadde, "إنما المؤمنون إخوة." Mumin hoó de bekkún bái bái. Allar nobi formadde, "لا يجتمعان في قلب أحد الحسد والإيمان." Aziya zodi illa jubba gat di, uri matá di, illa musolmanor dhek mari mari, arek musolman loi hasod goródde óile, Allar kosom goródde, Rosul formadde, honodin tor dilot iman no táibo. Ki no táibo ze? Iman no táibo. Tinnan óiya hasotor hóti ówa. Ek nombor mane ki borbad zagói? Din borbad zagói. No fúnor falla. Kiyá kensar yián añár bútore asé de, añárar bútore? Ek nombor ki borbad zagói? Din borbad zagói. Dui nombor amol borbad zagói. Ki zagói? Tin nombor iman borbad zagói. Ó musolmanor jamaat, sair nombor mane ki hóti óibar hone? Ekzon arekzonolla hasod goródde óile somazor mane cánti no faiba. Ekzon arekzonolla, ek bolokor maincé ek bolokolla, ek decor maincé arek decor maincólla hasod zodi goródde óile, Allar nobi formadde, ere honodin cánti no faiba. Ki no faiba ze? Etolla Allar nobi formadde, "از حسد اول تو دل را پاک دار، پیش تن را بعد از این مؤمن شمار." Ó kolma foijjá musolman ol, ostoro no laibo, fati mecin no laibo, hátiyar no laibo, ar decottú modot gorá no foribo. Allah Rabbul Alamin formadde, "ولا تهنوا", tuáñra himmot no haraiba, "ولا تحزنوا", ocánti no óiba, perecan no óiba. Kolmar bouta loi zettót mane Arkanot zai, tuáñra mumin boni zaiba. Añí Allah tuáñrar fuañti tákiyum. Subhanallah. Hon táibo? Fura duniyai ek dhákottú Allah nai, zitibo né? Fura duniyai bekkún muhálef, Allah ekzon asé de óile, fura duniyai ar ekkán kecót dóri lari no faribo. Subhanallah. Faribo né no faribo? Hozorot Ibrahim alaihissalam fura duniyai ek dhákottún, Ibrahim alaihissalam cúdu ekzon gak ek dhákottún, Ibrahimottú honikka nai, mogor asmanor malik, لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. Hon no accíl? Fura duniyai no accíl, mogor duniyar malik accíl. Ibrahim faijje né Nomrud faijje? Nomrud hoó de íba fura duniyar super power raza, e zobanar protom adda. Allah fura duniyar hókumot tuli dile, er bútore hon accíl? Nomrud accíl. Nomrud hoó de íba húdair dawar accíl, zedún manúic accíl, un bekkún Nomrudor hotá loi uçíto, Nomrudor hotá loi boito, Nomrude zeén hon goríto, mogor ezzone no mainto, íba honnúa? Holilullah. Íba honnúa? Holilullah. Ibrahime zettót mane hotá no maner, Ibrahime muhálef gorér, Ibrahimore bakkánot golai di norom gorí zail, óinor mane furai di norom gorí zail, Ibrahimore óino foijjonto furi no fare. آنکه لطف عیش را اظهار کرد، با خلیلش نار را گلزار کرد. Ibrahimor dilot iman asé de etolla Nomrudor óino foijjonto zali hótom gorí no fare. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, hátimma zodi banaiye de óile ostoro no laibo, fati mecin no laibo, Cinaró no laibo, Hindustanor no laibo, ekmatro laibo de háñti iman. Háñti iman loi zodi giyó de óile, Allah Rabbul Alamin formadde, añí oboicco tuáñrare modot goijjum. Ki goijjum de? Etolla modot goitte age corto ki bana foribo? Ki bana foribo? Mumin ówa foribo, no buzí abar, aijja kessú no buzó. Ki ówa foribo age? Mumin ówa foribo. Mumin óite ek nombor corot. Añára bekkún kolima foijjá bái bái. Etolla ekzon loi ekzon házot no gorí, ekzon loi ekzon bekkún mili gora foribo né, naki fat fat gorí gora foribo? Kiyá hoó ze? Etolla ekzon loi ekzone bekkún mili zodi gorí de óile añár kuwot baribo, Allar modot aibo, añár gañi gorí de óile, ibar golba gorí de óile, añí ibar loi no mili de óile, iba zodi añár loi no mili de óile, honodin modot no aibo, mumin no óiyum, mumin no boni, e duniyar maze zodi jan di de óileyo, jan diya ín honodin házot no aibo. Etolla ó kolima foijjá musolman ól, añára bekkún bái bái, فأصلحوا بين أخويكم. Insán hísabe bout hoijja, fosad wagaira óibo né no óibo? Óibo de óile Allah formadde ek nombor maf gorí diya foribo. Ki gorí diya foribo? Añáttu ibare maf gorí diya foribo, ibattú añáre maf gorí diya foribo, añár hasti mitai diya foribo, ibar hasti mitai diya foribo. Añí zodi añár poziconot táki, iba zodi ibar poziconot táke, iba ibare maf gorí no dile, añí ibare maf gorí no dile, añára musolman honodin no bonnum. Kalma foille cúde musolman óde no. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, إنما المؤمنون إخوة. Mumin hoó de iba fura duniyar Kolma foijjé de óilok, ala hala koum óilok, rama koum óilok, maiya óilok, morotfua óilok, Allah formadde, إنما المؤمنون إخوة. Mumin hodún bekkún bái bái. فأصلحوا بين أخويكم. Tuáñra afosor maze hoijja óiye de óile, afosor maze no milodde óile, ar hodún mazottú diyai bekkúnore milai di felo. Milai dilar fuañti fuañti ezzon ar ezzon loi zettóma mili zaiba goi, ezzon ar ezzone maf gorí diba. Arcor malik Allah bole tuáñra zibonor guná maf gorí dibo. Ki gorí dibo ze? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, añára ezzon loi ezzon zodi sira táki de óile, ezzon loi ezzon no mili de óile, añár botái pawar ola kolai de óile, añár botái takot ola kolai de óile, honodin decót zai faijjum né? Etolla decót zaite mone óile bekkún wai wai kuni, bekkún de asé millat, bekkún unity boni, Allah rastar maze bekkúnottú nela foribo, nela yad añár ham né nobir ham? Hár ham de? Nobiye goijjil de ham né naki añára gorí de ham? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, hodún huzur ore zaile laf ki? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, إن في الجنة 100 درجة. Jonnotor maze bole Allar rastat neile de mujahidin ólor, Allah 100 jonnotor thala toiyar gorí raikké, subhanallah. Ho thala? Baca gonne? No. Añár muhtaram buzurg dustó, Rosule formadde, ó mujahid bái ókkol, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Ó mujahid boni, nizor góror hóbor no loi, gór bari sinta no gorí, nizor maa bonor foticód loibálla, Arkanore firai loibálla, Arkanot madrasa gorí faribálla, mosjid bani faribálla, azan di faribálla, Islam dormo mani faribálla, zune nizor sina buru sina kúli di, zara Allar rastar maze neilila, Allar nobir fokkottún Allah Rabbul Alamine tuáñralla kúchabori dedde, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Ó Allar rastar maze mujahid boni neille de bái ókkol, Allah Rabbul Alamin wada goredde, Allah bole tuáñralla wada gore, Allah toiyar gorí raikké de, للمجاهدين في سبيل الله. Zara Allar rastar maze mujahid boni neille, hoón, إن في الجنة 100 درجة, 100 jonnotor thala, subhanallah. Hoón, 100 thala, Rosule formadde, hoddúr wara thala in, ما بين السماء والأرض، بين السماء والأرض، بين الدرجتين, ek talattú arek talat foóñside, ke hoóde, Ek talattú arek talat foóñsi de, بين السماء والأرض. Rosule formade, ó mujahidin bái ókkol, Allah Rabbul Alamin ze mujahidin ókkole maa boinor bodola loibolla, Islam dormo kayem goribolla, kolma di faribolla, mosjid bani faribolla, azan di faribolla, Islam dormo kúli félaibolla, zara bole sina kúli di Arkanor maze zai jihad goribo, Allah raikké de cóttan tara, ما بين السماء والأرض, asman loi zomin loi zeddúr, eddúr eddúr ekkán tala, endilla usol usol, Allah bole cóttan jonnotor giros banaibo, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formade, ولا تهنوا, ere boi no táikko, kiyá? Duan gori gori boi táile, zodde ek tala badiba, bacor góror tinor gór bani fariba, fariba né? Million million tiyar giros bonila, ó, ere zuan goródde manúic ókkol, job goródde manúic ókkol, Arkanore forai ere zodi, ere zodi tiyar bandil bandil furot dóliyo, e tiya illa ekkán tinor gór bani fariba, ere uggwá fuare 10 klas fas gorai fariba, ere uggwá fuare digri hásil gorai fariba, ere uggwá fuare daktor banai fariba, ere tákiyore ekkán passportor malik boni no fariba, ere tákiyore dase international uggwá visar malik boni no fariba. Etolla Rabbul Alamin formade, ere boi no táikko, ولا تهنوا, iman no haraiba, ولا تحزنوا, perecan no óiba, imanor bosá loi, ezzon ar ezzonor maf gori di, sairó bái bekkún mili, bekkún Arkanor maze zo zai, وأنتم الأعلون, Allah de tuáñra hámaha zitiba, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, etolla age corto mumen ówa foribo. Ki ówa foribo za? Mumen óite ekzonolla arekzonottú hásot no gora foribo. Ki no gora foribo? Ek báiyottú arek báiyolla hásot no gora foribo. Ek báiyottú arek báiyolla hásot no gora foribo. Ei zuattú buza foribo, ibá yó añár bái, ibá yó añár bái. Ek nombor corto yián. Dui nombor maze Cék Forid Data rahmatullah alaihir maze, تا که دارد کس بازگی بزبان، تا که ایمانت نیفتد در زیان. Ek nombor maze mumen óite hoán corto hoilam? Sairgán hoán? Ek nombor maze ki no gora foribo? Ezzon ezzonottú hásot no gora foribo. Hóde huzur, ya gori félai, inore clear goronor hono de asé, mani wash machine asé né? Asé. Allar nobi formade, ekzonottú arekzonolla hásot asé de óile keén goijjum? Hóde beci beci baro salam diba, "Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Rosule formade, "أفلا أنبئكم بما يثبط ذاكم؟" Ó mor ummot ól, añí tuáñrare eén ekkán amol dahái diyum né, eén uggwá tablet dahái diyum né, ziba tuáñra háile, ziyán goríle, tuáñrattú muhábbot baribo, subhanallah. Rosule hoódde, eén ekkán amol añí tuáñrare dahái diyum né. Sáhabaye keram hoódde, ya Rosulullah, yián to añárattú beci dorhar. Rosule formade, "أفشوا السلام بينكم." Ezzon arezzone beci beci salam goró. Beci beci ki goró? Hádis corifot asé, ze góror maze nizor cámiye bibire dei no fare, ó maiyafua, tuáñr cámi gólonor fuañti fuañti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Tuñí di saiba, Allar kosom gorí de, tuáñr zamailla tuáñttú boiddor hañsé zai zadu gorá no foribo. Yá hodún zamair muhábbot baraibálla boiddor hañsé zade. Hoçé zade? Boiddor kudurot asé na, tuáñre zadu gorí muhábbot baraibálla. Háram no faribo. Tiya gún loi félaibo de, ki loi félaibo de? Tiya loi félaibo de. Tiyar moidde zamaire beci beci ki do? Zamaire salam dile guná óibo de, sóab óibo de? Yárattú kuzara corom hodin asé. Ki corom? Í kuzara corom na, na? Nizor cámire salam dile Kúda razi óibo, subhanallah. Etolla Rosule formade, ze maiyafuar cámire cámiye dei no fare, oinno mikká lain kúi goittó sar, ín no goró fán, tui ibare beci beci ki do? Salam do, muhábbot goró. Allah Rabbul Alamin salamor zoriya dilottú ek nombor hásot bair gorí félaiya. Ekkán yián, dui nombor maze, duanor maze boiyóre, ó mare, ibá en gom, sulam kule en gom. Ibálla ki gorá foribo? Otoco tuáñttú ibáre ki goittó mon no, deitó mon no, deitó mon no hoileyo monor hobi de, e mon, ibá beci gom, ibár tarif gor, ibár bálai boyan gor, en goriba, ibálla beci beci ki goriba? Hoba no ye? Ek nombor ma salam diba, ek nombor ki? Ya salam diba na naki cehara fire diba koi de? Há, ya ibá ekka gele ki ain to zaibi? Ek nombor ma ki diya foribó beci beci? Ira bazi kensar biyaram no, añárar bútore. Ze biyaramor zoriya añár amol borbad zaiboi, ze biyaramor zoriya añár din borbad zaiboi, ze biyaramor zoriya añár iman borbad zaiboi. Eilla biyaram iyanore añárattu bair gora foribó no foribó ze? Tóile bair goitte foddoti howa? Howa? No mate howa? Ek nombor ki diba? Salam beci beci diba. Dui nombor tarif goriba. Dui nombor ki? Tarif goriba. Tin nombor dua goriba. Ó Rabbul Alamin, añí Korimullare dei no fari. Ó Allah, tui Korimullar guná maf gori di fela, Korimullar rizuk barat gori de, Korimullar biyaram gom gori di fela. En hoi hoi Allar hañse dua gora foribó. Allah formar, endilla gori dua goródde óile, salam goródde óile, tarif goródde óile, Allah Rabbul Alamin ontorottú bóle hasotor biyaram bair gori dibo. Ki dibo ze? Tóile etolla mor muhtaram buzurg dustó, Arkanot zaibolla beggúnottú mone hoór né no hoór? Hoódde huzur, kela háiba né? Uhu. Foicá diba né? Uhu. Arkanot zai gór goríyum, thík asé. Arkanot zai mosjid baniyum, thík asé. Arkanot zai duan goríyum, thík asé. Arkanot zai biya goríyum, thík asé. Mogor dase jan di no faijjum. Ki di no faijjum? Hádibo né? Ehón ze Laila Mojnunor kissa fúinno né? No fúno bolla? Fúniba né? Laila de Mojnun fúinno no honodin? Laila ye Mojnunore no deké, Mojnun Lailare no deké. Mogor itarar bálobaca endilla gobir de, endilla dhámo, endilla ara de, subhanallah. Kitabor maze lekké de, Laila ye bóle fottí din Mojnunolla acékolla ki di feçá, hodún dud di feçá. Ki di feçá ze? Dud di feçá. Eçé fotór maze attú Mojnun hodún boinné. Ki boinné ze? Attú Mojnun. Itara hoódde Laila, ui ze dul Laila ki goré? Zikir goré de, gufta Laila, mashka Laila, bekunam. Ui ze dudor gelas dekíle mottor ki goré de? Laila, Laila, Laila goré sul dul de asé, biyare mani sodor bodor gorí fele. Ite buzér de, gothoke buzér de, ibá no ki? Yá to mobailor zomana no accíl. Yá mobail loi hóbor faitto, information di faitto. Mobailor zomana no accíl de, ite aile mottor de asé Laila, Laila goré. Ibá buzé de ite bálla, hámai bóle utte de. Háiyoré de asé golot cói di fele, kissú de asé gift no de. Laila salak maiyafua. Ek din, dui din, tin dinor din hóbor, ibáttu sinta óiye, ite hoódde gothokor uçá. Añí Laila Mojnunolla. Fottí din de asé tottaza gaiyór dud di feçá. Ite Allah uggwá salam uggwá no fathár, añáttu sonde óiye. Ite asól Mojnun no. Ite ki no? Tóile asól Mojnun de keéngorí buzibi? Gothokor do gothok. Aziya hobi de Mojnun, tuáñr bóle macuka Lailattún, tuáñr gar de asé ek kolor rokto forana mara. Ki forana mager? Rokto forana mager. En hoiyóre za, ite giyé uite hát ite boiri wa, kiya, de kuaca ite zaga iyan dóijje de. Mor muhtaram buzurg dustó, etonor maze bóle Laila, Laila gorir. Atiya hoódde Laila hoile ham no óibo, ham gora foribo. Aziya Laila, Laila fuana zikir goille ham no óibo. Aziya de asé Lailalla rokto diya foribo. En hoiyóre bóle hoódde, ہم پینے کے لیے لائے مجنون، دینے کے لیے مجنون نہیں ہے۔ Añí háibolla Laila, háibolla Mojnun de, añí de asé dibolla Mojnun no. En hoiyóre ite hoódde buzi félai, tui attú Mojnun, tui ki Mojnun? Attú Mojnun, dui lombor Mojnun. Laila, ziba asól Lailalla fagol, ibá bóle bas balu sorom maze boi, eke kagaz mi dangashta kalam, mi nawisi nam bare kis rakam, gufta mashka nam Laila mi kunam, hatere hud rat salli mi dem. Ite honodin Lailar gift tit kissú no fa, dud no fa, honodin kissú no fa. Balu sorom maze boi boi, ónore holom banai, balu sorore agos banai, gufta mashka nam Laila mi kunam, hatere hud rat salli mi dem. Ó Laila, tui hoçé asós de, keén goror? En hoi hoi bóle balu sorom maze, ónore holom banai banai, Lailar nam leke buzai de, Lailar nam leke buzai de, zeto leke toto gom la, subhanallah. Ite zai etonor maze huc ói, huc ói mottor, etonor maze hoódde Mojnun, Laila, tuáñr hóbor lor, tuáñlla gul dud di feçáiye, mogor ek golos dudor bodolar maze rokto dito hoiye, ói né ki? Ibá bóle galot no di rokto félai di, etonor maze gar maze suri mari, ek golos bóle rokto di feçáiye, subhanallah. Ó Arkanor musolman, Musolman ól, Lailar dóilla zodi attú Mojnun bonile, honodin Arkanor fol hái no fariba. Arkan aiyóre de honottún rokto mager, añára zodi Arkanor Mojnun ói dóile, añárattú hámaha Arkanot zai rokto diya foribo. Arkanot zai zodi rokto mage de, rokto no dile, honodin Laila Arkanore no faiyum. Arkanore zodi faito mone hoó, Arkan añárattú rokto mager. Ó Arkanor mujahidin ól, ere zuwa kelai kelai, Free Fire kelai kelai, 1xBet kelai kelai, doonor maze boi táile, honodin Arkanor fol hái no faribi, Arkanor Lailare no fabi. Arkanor zodi fol háito mone hoó, añárattú Laila Arkane rokto mage de, aiyóre de honottú zai rokto diya foribo. Rokto sára dec no fa. Allar nobi Mokka rokto di loiye né, naki waz gori loiye, naki nosihot gori loiye, politik gori loiye, keén gori loiye? Politik gori ore dec loi fare né? No fare. UN e dec loi di fare né? No fare. UN hoddún Kiristan, illa dasa ICC hoddún Kiristan. Ó musolmanor jamaat ól, Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ما لكم, tuáñrattú keén óiye de, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, tuáñrare Arkanot zai jan dibolla hoile, tuáñra ere de asé mujahidin ólor bodnam gori gori, ítara tebilator ham gore, ítara nomaz no fore, ítarattú ostro nai, ítarattú manúic nai hoi, Bangladecor refugee kemore sibi dóri boi gá táikke, أرضيتم بالحياة الدنيا, tuáñra zindigi iyanore asol zindigi buli buijjó niki? No, no, iyan óilde zindigir kissú no. Subhanallah, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Allah Rabbul Alamin, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame duniya iyan ki de iyan mesal di buzar de. Ó juwan ól, añára buijjí de iyan no ki asol? Iyan ki bole? Iyan no ki asol? Iyan asol na nokol? Iyan ki? Ke hoó ze, mor muhtaram buzurg dustó, añárar fuañti hijrot gori accíl de, añár fuañijja 10-15 zon mara giyé. Subhanallah. Añár fuañijja, añár fuañti class 9 accíl de, madrasat foijjílam de, illa de asé añár fuañijja foijjonto duniyaittú de asé 10-15 zon giyé goi, onora fottí asé fuañijja giyé na, asé né nai? Asé de no né? Illa aiyóre de onor siriyal aibo. Ó musolmanor jamaat ól, iyan kissú no, iyan óilde ekkán nomuna, ki ze? Nomuna, mesal, example iyan. Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi formadde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. ما الدنيا نہیں ہے یہ دنیا. Allar nobi formadde, Allar kosom aiyóre de, iyan duniya aiyóre de no, ahérator bodolat, ahérat hísabe iyan kissú no hoó de. Ke hoó ze? Maincé uggwá no hoó, hoó de ibar mukabelat iba kissú no. Duwa bol kelat, ezzone maijjé, hoó de iba macállah beci cúndor gori maijjé. Yar baade ar uggwá nassá kum mari maijjé de, ke hoó ze, utor dhákot ek utor duwan dhákot loi zai, kunattú mari golai diye. Hoó de bazi, ita cánor maze ite ki? Kissú no, yá yá hoó de, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Allar nobi formadde, Bangladec iyanore, refugee kemore, tui zodi asol duniya buli buzi tákte de, والله ما الدنيا. Allar nobi formadde, Allar kosom iyan ahérator mukabelat kissú no. Ahérator mukabelat ki? Kissú no. Hoó de hondilla, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. Rosule uggwá mesal diye, mesal dile buzi fara za tolla. Rosule ki diye ze? Ikká soya. Oulor matár maze faní dahá zar né? Rosule formadde, ó duniyair asol buzodde manúic ól, فلينظر بما يرجع. Sagoror farot zo, sagor mani buzo né? Doriyari, somudra, doriyar maze zaiyóre, fuan maze zai, uggwá enguri oul dufai beya, oul uggwá dufaiyo, tuliyóre Rosule formadde oulor matár uzu so, oulor matár uzu saile ar uggwá fanir fura dahá zar, ki dahá zar? Oulor matár fanir fura iba loi, doriyat asé de faní loi map dile, doriyar fanir mukabelar maze oulor matár fanire faní hoó za né? Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi song gori hoó de, والله ما الدنيا, Allar kosom gori hoó de, ahérator maze Allah ze cánti raikké, ahérator maze ze tuan gori raikké, akérator mazé ze niyamot raikké, akérator mazé ze gór raikké, akérator mazé ze húr raikké, inor mukabalat, zeilla doriyar mukabalat, ónor fanire fani fua no za, duniyar cántire, duniyar tuáñgurire, duniyar lidarire, duniyar cabacire, akérator mukabalat eddúr eddúr fua no za. Allar nobi ba Allah formadde, "أرضيتم بالحياة الدنيا", eilla ekkán foóñsa duniyai loi tuáñra jihadot neilto óile no zai, eilla ekkán foóñsa duniyaire dór buzí bukot loi keéngori boi táikko. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla mor muhtaram buzurg dustó, moronor fuáñti fuáñti jonnot lot fade ekkán amol asé, yar óilde ki hoói faro né? من قاتل في سبيل الله. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, ze mujahidin bái ókkol, e juwan ókkol, ere zuwa kéla kéla boi no tákis, ere sokka kéla kéla boi no tákis, ere táile tor zindigi nosto ói zaibo, tor fuaindor zindigi keén óibo zai. Tui ena sokka kéla kéla zindigi furaibi, tottú uçedde, tor fuaindor obosta keén óibo, sinta gorí saile no zai. Añára zodi zuwa kélat táki táki, añára ere mod hát táki táki, ezone ezone kurat táki táki, Arkanolla zodi fikir no gorí dóile, añára moron zonor fore, añárar fuain sontras bonibo, gunda bonibo, dahait bonibo, zerakur bonibo, yabakur bonibo, tabletkur bonibo. Allar kosom gorí hoódde, Allar dorbarot zaile mottor hoibo de, "ربنا أضلانا، ربنا آتهم ضعفين." Ó Robbul Alamin, añí gunda boni diyar mazé añár babar át asé, añí de asé sontras boni diyar mazé añár babar át asé, añáre guna dile ضعفين, añár baf mare dabol de, kiyá? Añár baf mare bira sára banaiye, añár baf mare woton sára banaiye, añár baf mare gór bari sára banaiye, añár baf mare murokko banaiye, belom banaiye, ocikkito banaiye de etolla, ín bekkúne de añár baf ma ضعفين. Ó Allah, tarare dabol de buli hoi. Allah, kiyamotor moidanor mazé añí de Allah, añárar nosolottú añí de buzi ainde asami banaibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, gula ze gas ruwé te hái fare né? Fare né ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añára zettót mazé Arkanot zai rokto diyum, añárar buzi ainde Arkanot zai gula hái faribo. Añára zodi rokto no di dóile, añárar buzi ainde honodin gula hái no faribo. Etolla Rosul formadde, "من قاتل في سبيل الله", Allar rastar mazé zara jihad goribo, فوق ناقة. Hotón cómot uwar mazé hondilla dami ebadot só, mor muhtaram buzurg dustó, hodo uçóttu dud duwé diya, etón cómot zodi goruttú dud duwé de, uçóttu dud duwé de, etón cómot zodi Allar rastar mazé zodi ducmon loi mukabela goijjé dóile, Mog bagir loi jihad goijjé dóile, فقد وجبت له الجنة. Allar nobi formadde, ó juwan ókkol, Allah sáte sáte jonnot wajib gorí dibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, aziya cúde añárattú Arkanolla gora foribo de no, fura duniyar mazé enugga zuddo óibo, ziba Gozwaye Azam, aziya Yuhudi ókkole inor toiyari lor, lor né no lor ze? Aziya kafer lor, aziya Kakrasorir mazé só onora, Bandarbanor mazé só, fottí ekkán kemor mazé itara focikcon training der, aziya añára zuwa kélat táki goi. Mor muhtaram buzurg dustó, Bharotor mazé só, kemor mazé itara toiyari lor né no lor? Lor. Aziya fottí decor mazé gair goma zune toiyari lor. Mogor añára toiyari loiyum buli, añárare mobailor mazé illa game golai diye, software golai diye, zuwa golai diye, illa Free Fire golai diye. Añí ratiya ratiya diye. Bout bar raitor 1ta 1:30 baze. Yo, 2 bazi. E mar, solo. Begairot kumara. Allahu Akbar. Tui engori solo, tor dagottu gúm giyé de. Iba nomazi manúc, iba gúm zai fare né? Iba gúm zai fare né, bazi ókkol? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, iman nanore mozbut gorí. Iman nanore ki gorí? Mumin boni bekkún. Mumin bonte báiyottú báiyore maf gorí diya foribo. Ki gorí diya foribo ze? Maf gorí diya foribo, inshallah. Naki bekkúne cótru mone goríyum? Ake beradar nabadar, kuwate bazu nadarad buli. Zattú bal nai, tattú duwat bal nai. Aijja añí ibáre de asé házot gorí, añár báiyottún alok goijjí diri, añár duwar ki giyé de? Bol giyé de. Etolla añára bekkún إنما المؤمنون إخوة. Aijja bekkún kalma foijjí, bekkún mumin. Bái bái, añára zodi bekkún mili ham gorí dóile kuwat baribo de, homibo de? Baribo de, homibo de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, mumin bointe Ek nombor or mazé añárattú ze biyaram, añárare ze biyarame milto no der, ek báiyor loi ek báiyor loi gola milaito no der, ek báiyor cehara ar báiyor saito no der, ze kensar biyaram asé, ziyanor nam hasod, ziyanor nam hingsa, yián age dilottún wash gorí fela foribo, yián dilottún age bair gora foribo. Zeton foijjonto bair no gorí, wallah billah tallah hoiye, nomaz foille nomaz házot no aibo, jihad goille jihad házot no aibo, zikir goille zikir házot no aibo, toblig goille toblig házot no aibo. Ein házot anite ek nombor ontor yiánore foriskar gora foribo. Ki gora foribo? Foriskar gora foribo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añára beggúnore e hoi din mozin amol gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.